Абон Мӕскуыйы Кремлы уыдис Паддзахадон Советы радон ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ӕмбырды архайджытӕ ныхас кодтой Уӕрӕсейы фӕндӕгты хызӕг уӕрӕх кӕныныл ӕмӕ фӕндӕгтыл змӕлды ӕдасдзинадыл. Бӕрнон кусджытӕ дзы сӕ хъуыдытӕ загътой фӕндӕгты арӕзтады хӕрзхъӕддзинады тыххӕй, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ фӕндаггон змӕлд фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлтты фӕдыл. Паддзахадон Советы ӕмбырды архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Эти два дня, которых вы сказали на семинаре совещании, были посвящены обсуждению тех вопросов, которые важны для каждого российского региона. Я считаю, что они очень важны также для опыта работы федеральных органов власти. Потому что та совместная работа, которая была проведена за эти два дня, позволила нам обсудить очень много вопросов, которые, как я уже сказал, важны каждому российскому региону. В частности, по программе, по национальному проекту «Безопасные качественные дороги».